Píratar eru ekki með fullmótað umhverfisstefnu og hafa þar að leiðandi ekki tekið afstöðu í þessu máli. Við höfum ekki náð að kynna okkur þessa ramma áætlun en við fyrstu skoðun þá tók ég eftir því að náttúruverndarsamtök fengu ekki að taka þátt í mótun áætlunnar og mér finnst það vera varhugavert. Í grunnstefnu Pírata tekið fram að allir hafi rétt til að koma að ákvörðunartöku um málefni sem varða þá. Já, náttúruverndarsvæði á ekki að vera bundið við það sem stendur upp úr hafinu. Það eru mörg svæði úti á hafi og við strendur landsins sem ætti að vernda. Í því samhengi má skoða gerð alþjóðlegs samnings.